Acḥal medden di tmurt Leqbayel ttagaden tiṭ. Cfiɣ akken i ttdawiɣ dinna zik, ad tekcem tameṭṭut s mmi-s ɣer texxamt anida ttrajun timuḍatin, dɣa ad tɣum mmi-s s ucettiḍ, iwakken ur t-ttwalin ara tilawin nniḍen ad t-aɣen s tiṭ. Aqcic-nni ad iqqim akkenni seddaw ucettiḍ, armi tekcem-d ɣur-i. Imiren ad t-id-tekkes, ad iyi-tesken mmi-s-nni ihelken. Ad ssutreɣ: "A tameṭṭut, ɛni ur yi-tettagadeḍ ara nekk? Ur tettagadeḍ ara ad aɣeɣ mmi-m s tiṭ?" Dɣa ad iyi-tǧaweb: "Xaṭi, kemmini ur tesɛiḍ ara ccer deg wul-im. Txedmeḍ f Rebbi, txedmeḍ lxir s yisem n Rebbi, tesɛiḍ kan lxir deg wul-im." Imken annect-agi d ṣṣeḥ, lameɛna ila akter n wayagi. Anida ila Sidna Ɛisa, tella kan tazmert n lxir d lbaraka. Tiṭ n tesmin d ccɣel n Cciṭan. Anida ila Sidna Ɛisa s tazmert-is, yugad ad iqreb Cciṭan. Tilawin-nni, ulama ur tɛqilen ara, ur sɛan ara lxuf mi llant di texxamt-nni, imi yella dinna Sidna Ɛisa s tazmert-is iɣelben tazmert n Cciṭan. Tettagadem tiṭ, kunwi? Yenna-d Sidna Ɛisa: "Mkul tazmert d lḥekma tettunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa." Ṛebbi yefka-yas i Sidna Ɛisa mkul tazmert iɣelben tazmert n Cciṭan. Yefka-yas diɣen tazmert ad ikkes deg wul n bunadem ccer yellan d ssebba n tiṭ-agi n tesmin. Yettwakteb: "Alaxaṭer si zdaxel, seg wul n bunadem, i d-ffɣen ixemmimen n dir d ccum, tiṭ n tesmin. Ul n bunadem yeččur d lxedɛa, d amcum nezzeh." Lameɛna yettwakteb diɣen: "Allen n Sidi Ṛebbi ttmuqulen akka d wakka di ddunit, ttqelliben medden i t-ittaggaden, iwakken ara sen-isken tazmert-is, ad ten-issemneɛ di lxuf." Tella tazmert di tmuɣli n Ṛebbi, iɣelben tazmert ilan deg tiṭ n Cciṭan. Cfiɣ mi lliɣ d taqcict tameẓyant, acḥal ay ttagadeɣ tiṭ n yemma. Mi ara xedmeɣ kra n lḥaǧa ur ilaq ara, dɣa ad tezɛef fell-i, ad tecɛel allen-is, dɣa bihenfi ad ḥebseɣ. Fiḥel ma tenna-yi-d ula yiwen wawal, ssneɣ mi ara tecɛel allen-is belli ur s-yeɛjib ara ayen i xedmeɣ, yessefk-iyi ad ḥebseɣ, ma ulac ad iyi-tewwet. Saɛa saɛa diɣen, s wallen n yemma ad ɛeqleɣ acḥal i yi-tḥemmel. Ad iyi-tmuqel s lḥanna, dɣa ul-iw ad iččar s lefṛaḥ, ad ikkes irkul lxuf neɣ lweḥc, imi ssneɣ tella yid-i, tḥemmel-iyi. Sidna Ɛisa, mi yella di ddunit, yesɛa tazmert-agi di tmuɣli-ines. Ḥessiset i ayen yeḍran i Buṭrus, yiwen n ṭṭulba-s i t-inekkren di lweqt n lxuf. Yiwen wass, imuqel Sidna Ɛisa ɣer lɣaci i t-itebɛen, yenna-yas: "Win yebɣan ad iyi-itbeɛ, yessefk ad iyi-iḥemmel akteṛ n baba-s neɣ yemma-s, tameṭṭut-is neɣ warraw-is, atmaten-is neɣ yessetma-s. Ma ulac, ur yezmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Anɛam, yessefk-as ad iyi-iḥemmel akteṛ iman-is, lakk d tudert-is." Ila dinna ass-nni Buṭrus. Tikkelt nniḍen, Ɛisa ijmeɛ ṭṭulba-s weḥd-sen, mebla lɣaci, yenna-yasen: "Ay arraw-iw iɛzizen, drus lweqt i yeqqimen ad iliɣ yid-wen, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ken-ǧǧeɣ. Imiren, ulamma ttqelliben fell-i, ur yi-tettafem ara. Tura fkiɣ-awen lameṛ-agi ajdid, ad temḥemmlem wway gar-awen, am akken i ken-ḥemmleɣ. D lmaḥiba-agi ara tesɛum wway gar-awen ara yesfehmen i wat ddunit tellam d ṭṭulba-w." Semɛun Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, anida ara truḥeḍ?" Iǧaweb-as Ɛisa: "Ur tezmireḍ ara ad tedduḍ yid-i, lameɛna ad iyi-tetbeɛeḍ yiwen wass." "Acu ɣef ur zmireɣ ara ad dduɣ tura?" i s-yenna Buṭrus, "alaxaṭer s lefṛaḥ ara sellmeɣ iman-iw fell-ak." Iǧaweb-as Ɛisa: "Ya Buṭrus, xaṭi. Imi uqbel ara yadan uyaziḍ berdayen, azekka ṣṣbeḥ ɣef lefjer, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan." "Ala a Sidi," i s-yenna Buṭrus s zzɛaf, "ulamma yessefk-iyi ad mmteɣ fell-ak, ur k-nekkreɣ ara." Nnan-d akk kifkif. Azekka-nni, iɛdawen n Ɛisa ṭṭfen-t. Wwin-t ɣer lḥekem. Buṭrus itbeɛ-it mebɛid. Imiren iqqim deg ufrag, deg uxxam n ccreɛ. Yiwet tqeddact yettɛassan tewwurt tenna-yas: "Ɛni ur telliḍ ara d ṭṭaleb n Ɛisa kečč?" "Xaṭi," i s-iǧaweb. Lɛesker d iqeddacen deg uxxam umrabeḍ sseḥmawen iman-nsen zdat tmes iceɛlen, imi d asemmiḍ. Dɣa iqerreb-d ula d Buṭrus ad isseḥmu iman-is yid-sen. Yiwet taqeddact umrabeḍ teẓra-t akken isseḥmu iman-is zdat times, tmuqel ɣur-s, tenna-yas: "Kečč teddiḍ d Ɛisa Ajlili." Buṭrus inker awal-nni: "Ur ssineɣ ara acu teqqareḍ," i s-yenna. S leɛqel, akken yeffeɣ ɣer usqif, teẓra-t yiwet taqeddact nniḍen, tenna-yasen i wid ibedden dinna: "Ata, ataya ṭṭaleb-nni n Ɛisa." Lameɛna, tikkelt nniḍen, Buṭrus yebda ad inker s limin, yenna-d: "Ḥeqq Ṛebbi, ur ssineɣ ara bunadem-agi." Deffir wayagi cwiya, wid ibedden dinna qerben ɣer Buṭrus, nnan-as: "Nessen telliḍ d ṭṭaleb-is, imi tameslayt-ik d tin n wat Jlil." Imiren Buṭrus yebda ad inneɛl, yenna-yasen: "Gulleɣ, ur ssineɣ ara umexluq-agi." Bihenfi, idden uyaziḍ abrid wis sin. Ḥessiset tura swaswa. Taswiɛt-nni, iɛedda Ɛisa, iqleb iman-is, imuqel ɣer Buṭrus. D aya kan. Imuqel ɣur-s. Acu ay tḥesbem tella deg tmuɣli-nni? Tḥesbem Sidna Ɛisa yezɛef fell-as, ikreh-it, imi t-inker Buṭrus? Tḥesbem yella ccer di tmuɣli-nni n Ɛisa di taswiɛt-nni? Nekk ur ḥsiɣ ara, alaxaṭer yettwakteb Buṭrus imekta-d awal n Ɛisa imi s-yenna: "Uqbel ara yaddan uyaziḍ berdayen, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan." Iffeɣ Buṭrus, ittru s terẓeg. Acuɣef ittru Buṭrus? Ittru alaxaṭer yendem. Iẓra di tmuɣli n Ssid-is lḥanna, lḥazen, imi t-inker ṭṭaleb-is. Iẓra diɣen di tmuɣli-nni lmaḥiba ɣef i sen-inna Ɛisa: "Fkiɣ-awen lamer ajdid, ad temḥamlem wway gar-awen, akken i ken-ḥamleɣ nekkini." Dɣa Buṭrus yendem, ittru s terẓeg. Ittwakteb: "Kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel." Ula yiwen n lxelq ur iffir zdat Ṛebbi. Lukan tecfam dima llan wallen n Ṛebbi fell-awen, ɛni ad tetbeɛem ccer? Ɛni ad tetbeɛeḍ ssḥur-nni s tuffra a temɣart, lukan temmektiḍ yettwali-kem Ṛebbi? Ɛni ad teddmeḍ lḥaǧa ur nelli ara d ayla-m a tameṭṭut, lukan ad tecfuḍ kulci iban zdat wallen n win ukud tesɛiḍ ccɣel? I lxedɛa-nni, kečč yesɛan lkumirs, Ṛebbi yettwali kullec. Allen n Ṛebbi ferẓen ula d ixxamen-nni anida nejmaɛen arraw leḥram. Allen n Ṛebbi ttwalin ayen yellan deg wulawen-nneɣ, la akked ixemmimen-nneɣ. Kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel, yiwen wass ad nbedd zdat-s. Ɛni ur tessetḥiḍ ara? Ur tettagadeḍ ara tamuɣli n Ṛebbi? Nekk ttagadeɣ-t. Lameɛna, acu ara yugad win itebɛen Ṛebbi s wul-is irkul, i t-idewɛen di kulci? Ittwakteb: "Allen n Ssid Ṛebbi llant ɣef iḥeqqiyen, imeẓẓuɣen-is ttḥessisen i tiẓilla-nsen. Allen n Ssid ttḥaraben ɣef lfaham, am akken ittḥunu baba-tsen ɣef warraw-is i yettḥunu Ṛebbi ɣef wid i t-ittagaden." Lameɛna ɣef imcumen d igad ixedmen lbaṭel ittwakteb: "Ass n lḥisab, ad yini i idurar d icerfan: Ɣlit-d fell-aɣ, ffret-aɣ n wallen n win iqqimen ɣef lkursi seg wurrif izimer, alaxaṭer yewweḍ-d wass ameqqran n wurrif-is, anwa izemren ad ibedd?" Urrif izimer. Izimer Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit. Izimer yeshel, ulac deg-s ayen yuɛren. Asmi t-inker Buṭrus Ssid-is, yeɛni Sidna Ɛisa, ila am izimer iwwin ɣer lmedbeḥ, am tixsi tagugamt. Ur d-inṭeq ara lweqt-nni mi t-wwin ɣer lmut ɣef ddnubat n wiyaḍ. Ur issemneɛ ara iman-is. Lameɛna, ulamma ur yenṭeq ara ass-nni, Sidna Ɛisa imuqel ɣer win i t-inekren. Amuqel-nni yefka-yas i Buṭrus, ul-is ifsi. Iffeɣ, ittru s terẓeg imi inekker uḥeqqi immuten ɣef ddnub-is netta. Ass n lḥekma n Ṛebbi, Sidna Ɛisa ur ittili wara am izimer agugam. Ass-nni ittwakteb allen-is ad ilin am uḥeǧǧaǧu n times. Ataya wayen ara yini Mmi-s n Ṛebbi, win yesɛan allen am uḥeǧǧaǧu times: "Ssneɣ ccɣel-ik." Amek ara yessen Sidna Ɛisa ccɣel mkul yiwen ara ibedden zdat-s ass-nni? Alaxaṭer mkul tazmert tettunefk-as deg yigenni ɣef lqaɛa, seg wass amezwaru ɣer tura. Taswiɛt-agi, Sidna Ɛisa imuqel ɣur-neɣ akken imuqel ɣer Buṭrus s lḥanna, s lmaḥiba, s ṣṣber, imi yebɣa ad aɣ-iɛafu, Ifka idammen-is am izimer i wakken ad aɣ-ifdu seg lbaṭel akk. Lameɛna ma nugi leɛfu d leslak-is, ass-nni ad yeḥkem fell-aɣ s tazmert-is, allen-is ad rsen fell-aɣ am uḥeǧǧaǧu n times iceɛlen, dɣa ur nmenneɛ ara.